Do nini sinimung tei nini introduction kisa rwdi. Nwng bo puja tong. Puila media songno ang belai khakchangma hambai yapharo. Hwnkhe ani sinimung kheno ani bumung Bidya Kumar Jamatia, para hwnkhe ni Pitra kami. Emne omo block president ni boni bwta. Tipra Mothani. Age nwng bo party o tongmani? Age puila Tipra Motha party o nang, puila Tipra Motha chengkhe nang oro jaga tongo. Para o jeta naitolwi khai tongo. Chwng ang khe ni oro bising ni oro panchayat level ni bo ang tongo. Hwnkhe panchayat ni je naikani khaithani rok o pura no ang involve tongo. Hwnkhe para rok bo haino pura no ang naikani khaiwi no ang para ni primary committee ni president khe age o tongwi borokno twi dulwi age tisamani. Acha, thangnai 2 tarik. 2 mas ni swkango ang Tipra Mothano bibhinno babe borokni samung tamung chal cholonno gothokjaya wngwi ang swkangno saka, hakhe tanglai di, hakhe ta cholai di saka, kintu borok o kokno kuno grajyo khaiya, haini bagwino ang haino oro chajakliya, norokni tongmung chamung ang chajakliya ni bagwino ang o 2 mas swkangno ang Bitra kami o no Bharatiya Janata Party o ang join khaina. Mane bana romani ta? Bana romani. Acha, o swkango 2 tarikh o joining, jogdan ni soba killa bono hai da. Aphuru nini ongkologo khorok bwswk phaikha, mane jubok, hai khe ba, mane joining kwtal khainai rok? Aphuru Bitra kami ni total 20 jona, chwng khana hinma hwnta. 20 jona swk? Anumanik ta? Anumanik. Exact to saimya. Para ni. Mane joto Pitra ni sini si. Joto kwtal mang belai na? Kwtal mang. Mane kubuni party ni bana yakarwi noni o BJP no bana romnani bagwi? Mothani party ni actually oroni phaibai jotono. Acha, acha. Hwnkhe miya phuru press meet o saklaijak tongo Tipra Mothani ya, kubuni party ni hinwi ba, romdi CPIM, Congress, IPFT kwbangma party ni si phaio hinwi salaimani. Abole bwswk jatwi nwngle kwbwi hinwi wansok je nwng twi phaimani? Asole, actually, ang bono sa thang khle borok chini o chwng je organize khaiwi, chwng borok twi phaimani no borok ekdom no palma jaliya bolte borok matha kharap sing thang hai se. Sawani moton borok omos kwrwi khe je moton se borok ma sa hai se. Hwnkhe borok totally fake rok hin borok prochar khai ma rok hai se. Hwnkhe tabok Hwnkhe tak bono to chwng joto no chini social media ni bwskango ba chini Doctor omo CM omo Manik Saha ni thani o chwng proof joto no tak ba nukjak. Joto no flag rongwi joto no jogdan sabha o phaimani nukjak. Hwnkhe chwng kuno oro fake ni kuno proshno se kwrwi. Ekdom totally clear si picture. Mane real joining, mane real joining ta? Real joining si nukjak tongo. Fake joining ya, hai ble. Fake joining oro kuno si kwrwi. Kamaya ta. Do, nini sinimung tamo kamo? Ani bumung khe Bidya Kumar Jamatia. Do, hambai. Tabuk chwng jubok rok bai. Takhuk nini sinimung rwdi. Nini mung? Ha? Kami? Pitra kami. Nwng kwtal nole, kwtal joining. O 2 tarikh ni salmari bo BJP ni jogdan sabha bo nwng kwtal joining khaiphaimani. Darani? Ani bumung khe Bai Gomini Jamatia. Kami? Ang Tirpa kami. Nwng kwtal no? Ang kwtal no, 2 tarikh ang joining khaimo. Age bo jaga tongmani? Age ang Motha o tongo. Motha o, nwng Motha o de? Motha ni no. Nwng le phaidi yang. Kisa khorang tor di. Ani bumung Kwplung Jamatia. Kami? Pitra kami. Pitra kami. Joining, mane kwtal, kwtal joining. 2 tarikh o. Age bo party tongmani? Ang age kebo kwrwi, oro tak kwtal joining. Oh, age kun jaga kwrwi? Oh, thik ase. Nini? Mung? Ani bumung Toron Kishore Jamatia. Kami? Saimar. Saimar, nwng bo kwtal joining belai na? Apa taklai mana bero Tipra thang. Acha, acha. Kwtal joining belai na nwng bo? Mane age bo jaga tongmani? Tipra Motha. Tipra Motha no yakarwi o jaga BJP bana romkha na. Acha, nwng tangwi, acha, norok khorok bwrwi belai na? Khorok bwrwi chwng mankha jubok rokno, thangnai 2 tarikh ni salmari o. Mane tabok apatot je phainai rok ta, mane total bwswk nai none o dino jubok ni wngwi? Chwng jubok ni wngwi 20 ba 22 jona rok wngnai. Mane 20 theke 22? Aswk jona rok. Tirpa kami ni ta. Suru Tirpa kami ni. Sudu Tirpa ni si 20 theke? Suru Tirpa kami ni. Je chwng baksa khailaimani 20 22 jona rok wngnai. Ang dara rok tongo. Hingke ani amo to tokhe rok tongo. Chwng pal khe baksa kheno rwlaio. Phaiphuru himwi de phailai na gari bai da? Himwi phailai. Himwi phailai bo? Thasa gana se bwla chwng ba. Acha, tei kaisa kok khna gadi. Nwng Pitra belai na? Acha, o dino, 2 tarik ni joining day o norokni Pitran kami ni wngwi norokni jubok, norokni chalai ni khorok bwswk phaikha joining kwtal khainani bagwi, rwnani bagwi? Chwng aphuru phaimani khe 20 jona phai. 20 jona? Joto sikla mang, sikla bodol mang na? 20 jona ble na? 20 jona. Hwnkhe miya phuru to Tipra Mothani wngwi press meet achukjak phuru norok nukha na, social media bisingtwi norokno je norok hinjak kha joining fake hinwi, hai na? Fake joining hinwi. Bwswk norok le fake joining na real joining? Chwng real joining ni, chwng 20 jona total phai gari auto khe tei bike rok bai khe chwng phailai kha. Khe norok to fake joining hinjak kha, tamo kok phirokmung tongnai norokni? Bo le fake wngya, kwbwi ni aswk. Real joining ma? Kunu fake ya bo hana? Fake. Norok kwtal no bwle? Hambai.